Right now, I reached my destination. And see. Tua hi Miss Thempi nao YTC ama um kong ka thum hi tin. Ama in tabang ham khat, thil khat surprise hi bol ding ahi. Ka he nai pon ken. Tua hi ka che ding ipi bol am ana ve khom ding ve. Guys, let's go. Ama hi YTC channel neinu chu hi. Guys, YTC ang hi subscribe ana bol pi bol lang, chule video hong hi share ana bol tin, chule tua vlog kan sem pen hi hoisa va ven va noi chun comment pi utin, chule YTC ang hi, please do not forget, please make sure to subscribe our channel. Tua hi competition khat kan bol ding hi. So do not skip the video till the end. Photo dina. Video la ma kap. YTC DS channel. Tua hi ahat jo jo. Prize 1000 chang ding hi. Prize ga ve utin. No, no, 500. Hiche hi winner chang ding hi. Ahat jo jo. Tua hi la kikoi ding a, sum hi. Ahat jo jo kila ding hi. Now let's go. Game up. Winner goes to DS channel. Ya ta chi. One, two, three, four, five. Okay, honey.